Ya, Miami Sinta Rossi, mi ke rekordá tur golfer riba e torneo dia 27 na Divi Links. Tur loke ku wòrdu rekordá ta bai pa Mary Joan Foundation, ha. Tur esnan ku ta golf, kòrda inskribí na tempu si, ha. I awe na Pekin e selekshon di Brazil ta derotá Zambia 2-0 den otro partido amistoso. Oscar i Dede tabata entradornan pa Brazil. Pa Brazil ta nan di kuater viktoria sigui desde komienso di sèptèmber. E tim bou direkshon di Felipe Scolari a gana Australia 6-0, Portugal 3-1 i Sur Korea 2-0. Brazil tin wega amistoso dia 16 di novèmber kontra Hondura, 3 dia despues kontra Rusia. Weganan lo tuma lugar na Merka. I vakansi di skol a kaba, e kampeonato di voleibòl a reanudá su di dos buelta. Den Sentro Deportivo Betico Croes, e kampeonato di voleibòl a kontinuá ku kuater partido. Caballeros B-Klas, Unistars ta derotá YMCA 2-0. Den Damas A-Klas, YMCA ta derotá Sentro di Bario Norte 3-1. Den Damas B-Klas, POVA ta mantené su invikto derotando Jeugdcentrum Tanki Leanders 2-0. I den wega ku hopi animashon, e damanan di B-Klas di Gazelles ta derotá Cruzeiro 2-1. Durante di vakansi, e damanan di Gazelles a sigui train i ta mira e resultado. Wel, Gazelles a sigui train den vakansi, dus por wak e fruto tambe ku awe nan a bin, bo ta demostrando ku nan por hunga i nan tin abilidat pa hunga den edat jong. Dus Den B-klas, difísil toch pa bo haya mucha muhé na hunga B-klas? Si, toch ta difísil. Na Aruba ta difísil pa haya mucha nan pa hunga, nan ta den otro deporte òf den baile ke esei nan, pero toch nos tin un par di mucha muhé hopi alto i jong ku ta den nos team e aña aki. Difísil pa motivá mucha muhé na hunga voleibòl? Toch si, toch si. E ta hopi difísil pa bo bisa nan pa bin, pasobra nan ta den mas diferente kos. E bo tin, bo ta haya nan toch, bo ta haya nan toch ku ta bin serka nos. Ku hopi trabou? Ku hopi trabou toch, hopi trabou. Pero ta bayendo si, ta bayendo si. Kon bo ta sinti ku e trabou pa dirigí nan i komo hungadó tambe di A-klas? Ai, aña aki dirigentenan di Gazelles a pone mi, bo yuda, sobra mi tambe bezig mas den coach. Anto aña aki ta bayendo bon ku muchanan, nan ta yega train, dus ta bayendo hopi bon, bayendo hopi bon. Mi ta kontentu ku ta bayendo. I vakansi nan a train duru i bo por wak ku nos tin basta aña sin gana Cruzeiros, dus nan ta kontentu i eigenlijk nos a gana awe tambe pasobra Julie Dorotal ta den nan team, anto ta den malo den hospital i nos kier a dediká e win aki na dje i nos ta asina kontentu ku nos a gana e pe tambe.